Jotono belai belai hambai. Puilano chini borom gwnang Bubagrano khulumung yapharo. Bubagrani baithangono bini sakno dukhu man rwui, sakno satogwi chaya nungya tongnani tini boro phaikha norok nukha hai se. Chini jotto borom gwnang leaders rok, warriors rok, hajar hajar chini Tiprasa rok ang belai belai kha kaham yapharo. Tini Bubagra oro phaimani, taboni bagwi bo oro phai hunger strike, orthat ang thwiyasak mai chayawi kendriyo sorkar ebong ha kotorni joto borok rokno chini Tiprasani biyalni kokno ang tisanai. Chwng jotono sio, mo ha chini ha, o hao 184 jon rajatto khlaimani itihas, kebo abono swkmai manya hai. Kintu tini dukhoni kok, chini 184 jon rajarok bwswk hohom dodom khlaiwi chini mo hano sason khailang kai. Tini je kwthang tongnai raja, bini haono hao achugwi ang mai chai ang thwi thangchinai, a movement ma khlai. Saboni bagwi mo movement? Nwng ang Tiprasarok tei komor thangyani bagwi, chini manthaino sannani bagwi bo tini oro mai chaya nungya khe phaikha. Kebo jodi chongwi tongkhai, mo Bubagrani natok election ni jorao Tiprasarokni vote mannani bagwi bini tei kaisa natok khlaimani se hinwi kebo chong tongkhai, chwng borokno sanan muchungo. Tini nogo tongwi kok kotor kotor sanairok, Tiprasani naimwthang nainairok tangwi tini Delhi bai ringhorjakya. Tini oro hajar hajar borok phai kuthum phaikha. 1.5 ghonta ni bisingo Delhi ni phone phaikha je Tipra Motha ebong Bubagra bai kok salainai. Ar takbo nogo achugwi chini kwbangma bororok chongwi tongo je abo natok se kaisa. Takhuk tei bukhuk chongno sanan muchungo, onek norok bujiya phano wngkhna. Bubagra tamo saka, Delhi ano khobor rwkha, chini manthai soktaino twi kok sanan bagwi, ebong norok jara phainai rokno Bubagra hambai yapharo, chwng thansa tongmani bagwi tini Delhi ni sorkar chini kokno ma uansugwi chwngno ma nuhurkha borok. Ebong Bubagra kok kwcharwi kwlango, bo ok khali mai chaywi no bo Delhi thangnai, bini mai chaya abo continue tongnai. Delhi bai salaiwi jokhon chini naimwthang mannai, aphuru o jagano phai tawaisa kuthum lai Bubagra chwngno khobor kahamno khnari painai. Phiyaba aboni Eko jeno wak tok punchawi bubagrano Delhi nuhunma baino tongthogwi kebo utsob ta khlaide, bubagra kok sawai. Tini oro phainai Tiprasarok pogwi ta thangde. Mai chaya tongwi andolon khaimani abo magna thanglak. Tini chini hasteo wansarok kuplung thangdani Nripen Chakraborty 13 din onoson dhormogot khai je wansarok tini oro pungwi thango. Ar chini mohano uddar khlainani bagwi Maharaj mai chaya omono chwngno nai mwthang twi ri phainai. Chwng thansa ma tongnai. Tini bubagra saichung mai chaya ghosona khaima bai Delhi o netarok bokhorok tungphla laijak. Tiprasano thansa nugwi tini Delhi ni netarok norok nukra bubagra kok sai tongphuru oro phone sok bai gai. Ahai khlai jodi chwng thansa tongkhai Greater Tipraland ekdin phainai, a Greater Tipraland chwng mannai hai se chwng thansa se ma tongnai. Chwng sio nirbachon phaikhe chwng nugo Congress chwngno kam nangjago, BJP chwngno samung nangjago, CPM chwngno samung nangjago. Lekin chwng Delhi no bo sao, koi bhi party, je party Tiprasarok bai tongnai, Tiprasarokni nai mwthang rwnai, a party bai no chwng tongnai, chini vote no chwng magna vote tei rili hai te. Jodi CPM khaiwi chini nai mwthang phai wngkhai, 35 bochor CPM sason khailangkha, Roman script porjonto chalu khaimalangliya borok. Ar tini bubagra phaiwi Tipra Motha bodol khaiwi 13 jon MLA ni bisingtwi Bidhan Sabha o jokhon chwng kok saka, tini Roman script bai chini chhatrorok swi mankha. CBSE o mankha, Tripura Board o mankha, ar jara National Party khaiwi Tiprasani nai mwthang tubui phai mannan bagwi mang nuk tongnairok. A montri, a MLA rokno swngnan muchungo no tam khlai mankha. Jatini bagwi tam tubui mankha. Ang bumung kainan muchungya. Onek netarok MP wngwi thango, Delhi o thangwi 5 bochor parliament o achukwi o Tiprasani bagwi kok samani chwng nukya hai. A MP rokno tini bubagrano bengai sao, bo nije se Kokborok mangraya, bo Kokborokni bahai khe twi phainai Roman script. Bubagra nangya, bubagrani 13 jon senano kaperiwi Roman script no mwswk jora goswi twi phainai. Ar Tiprasa thansa tongkhe, jara tini sanairok proshno Roman script bai de sapokjakno, Bangla bai de sapokjakno, chwng thansa tongwi movement khlaikhai, ekdin Kokborok Roman script baino Bangla, Roman script baino duita script baino proshno potro sapokjaknai, a din tei besi din tongla. Chwng sio Delhi chwng bai tamo kok sa, tini Delhi bai je framework twi chwng kok sai tongo, ang Animesh Debbarma guarantee ri sai maya phano. Aro chini political rights, chini land rights, chini financial power, jaga painani, bagnani, somosto kichu khomota twiwi ekta framework o Bharat Sorkar, Tripura Sorkar tei Tipra Mothani bisingo tripakhik chukti soi wngnai, a dino thangwi Tiprasarok bujinai bubagrani phan tamo hai. Nwng Gonomukti Porishod khlaiwi ang tini party no sejanan muchungya, lai thangmani kok rok se sanan muchungo. Tamo khlaikha ADC o? Tini ADC rang kwrwi beton rimaya, chwngno thwngwi tongo hai se. Bini bagwi takhuk tei bukhuk chwng thansa tongwi chwng andolon ma khainai. Tini chwng kuthum laima bai Delhi chwngno nungkha. Nungwi tlangwi jokhon chwng Bubagrani leadership o chini naharmung tei nai constitutional solution tubui phainai, a dino chini jatini chwngsacha chwng teibo nuknai hai se. Chini choba chwng aswk din kwthang ma narwknai, joto din porjonto chini Greater Tipraland wngya sak, chwng step by step chini chobano khlai ma thangnai. Chwngno onek borok sanai je tini raja Delhi ni telephone phaio bai se thango, oro hunger strike o sa achuk langliya, aro thangwi bo tam mannai, aro neta rong tangwi oro twi phai maya. Takhukrok, Tripura rajyo o Bharat ha kotorno chaloknai montri rok kwrwi, Bharat sorkar Tripura o achukjakya. Bubagra aro thangwi kok salainani, kuno bikhari bai kok salaina thangya. Bharatborshoni Home Ministry bai, Union Home Minister bai kok salaina thang tongo, ebong obossoi o dabi puron wngya sak joratwi Bubagra bo bini mai chaya tongmano bo yakar glak. Norok khna khna, "मैं भूखे प्यासे दिल्ली जाऊंगा," orthat mai chaino bo thangnai hai se, ebong dabi manya sak bini mai chaman chaya tongmano bo yakar glak. Ebong chini YTF rokno bo sai klangkha, norok moncho guard ridi, mo monchono ta swbaidi, "मैं फिर से वापस आऊंगा।" Khobor kaham tongkhai mo moncho bwsaino Bubagra chwngno jotono sanai hai chao khobor kaham. Bini bagwi chini oro senior leader rok tongo, even Tapos De hai borok, bo ekjon wansa bosongni borok, tini oro Ashish Das phaijak, chini Majlishpurni prarthi phaijak, chini Ranjan Sinha phaijak, chini Tiprasarokni loge loge even buini dophani borokrok porjonto moncho phaiwi borok bo chini raja mai chai chini Tiprasarok bagwi dabi khaitani tini phai achukjak phaijak. Agami din chwng thansa tongkhai somogro North East ek wng thanai Tiprasani dabi chwng mannai hai. Tini Conrad Sangma Delhi thangjak, Mizoramni netarok chwngno phone khaijak, Nagaland netarok phone khaijak, agami din nongni dabi manjasak, Bubagra mai chaywi tongmani mo andolono Nagaland, Arunachalni borok porjonto phaiwi mo andolono ongshogrohon khainani bagwi borok telephone tei somorthon janogo hai se. Omo chini thansa tongmani phosol. Ar jodi chwng tini buini dol kotor, party kotor, rang gwnang dol khai tongkhai, tini somogro North East ni somorthon chwng manglak khamung, Delhi ni phone chwng manglak khamung takhukrok. Chwng wananani kwrwi, kuno kirinabo kwrwi mo chini ha, আমরা তো বলছি না ত্রিপুরা রাজ্যে বাঙালিরা থাকতে পারবে না, ত্রিপুরা রাজ্যে মণিপুরীরা থাকতে পারবে না, অন্য কেউই থাকতে পারবে না, এই কথা আমরা বলি নাই। Chwng to abo saya, mo chini ha tongmani, chini ADC area soho baki Tiprasa tongmani area no Greater Tipraland gothon khainani dabi se chwng khaio. Chwng keboni manthai soktaino Tiprasarok oro kebengman kwrwi. Chini manthai, chini ha, chini o hao chwng je muchuk twi chwng tongnani. Chini kok tongo, chini rwchapmung tongo, chini chamung tongo, chini kanmung tongo. Chwng a Tiprasarok, chwng Tiprasani tongmung tongnani bagwi chini hao chini odhikar nango. Amo se chini dabi. Chwng to keboni birud khaiya. Bini bagwi Maharaja kiphil phaimani age bo sai klangkha, jara tini phainai chini Tipra dophani borokrok, onyo dophani borokrok jara oro phainai, norokno jotono thank you. Norok nogo thangdi mo program ni pore Bubagra jokhon Delhi o protinidhi dol bai thangwi chukti khai kiphil phaikhai, oro tewaisa chwng phai mili phainai, chini khobor tamo chwng abono khwnanai hai. Ar jodi Bharat Sarkar chini dabino maniwi, chini constitutional rights no twiwi jodi chukti wngkhai, a dino thangwi chwng utsob khlainai, chwng tongthoknai hai se. Ang tei ani kokno kwbang lok riliya, ang bo Agartala thangwi bubagra bai chini protinidhi dol tamo wngnai, chini kokthai tamo wngnai, bo koklam salainai, Bharat Sarkar ringwi tongphuru chini kok bai kaisa tonglena, buma swtwinya nai tongphuru ma romnai phung, abo kok kaham de hamya ang si hai. Jehetu pung swtwinya nai tongkha, a jorano ma romlainai, mo jorano chwng Bharat Sarkar bai kok ma pailainai. Ang thani se bwswk bar phaikha, Delhi ni netarok jake jake mobile network hamya borok kok sanani muchungjago. Chini tinini kuthum laimani, chini mo choba thinango bo dopha thangnani bagwi tebo kwrak ebong kwthang kolok wngwi tongthung. Abswk jotono kok narwgwi ani kok ang oro mwthakha. Jotono belai belai hambai.